Mangdané Ida Betara Ratu Sang Hyang saha Raka Rai. Krama Désa Adat Beneng lanang lan istri. Manggala pecalang, duaning Ida Betara Ratu Sang Hyang Sedun, mangda wénten sané nagih. Ngiring nunas ica sareng sami, mangdané Ida Betara Ratu Sang Hyang saha Raka Rai mangda ten Ida malancaran. Mangda Ida ring wewidangan jagat Tusan kémanten. Dé, ya abih lu, Dé. Abih. Dé. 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 Tolong diamankan itu, adik-adik kami sing ajak itu, iki susunan muka nih. Nanti. Kan mulai, Bu. Apa? Belakang isi, belakang. Dem, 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 isi, dem. Belakang isi. Ya, tinggal sekar deh, sekar tinggal. Ya, Pak, kasih, Pak. Siap, mriki, Pak, mriki. Icén Ida margi nggih. Pangiring sareng sami tunas titiang. Icén Ida Betara margi. Oh, pangiring sareng sami duaning Ida punika. Ida Betara tangkil, nggih. Mangdané pangiring sareng sami, nggih. Tunas titiang pangiring makasami mangda malinggih. Anak Ida Betara, Pura Dalem Beneng tangkil puniki. Ida dané tunas titiang, mangda mangdané malinggih. Jero mangku, jero tapakan, jero mangku, jero tapakan, kalih. Pura Dalem puniki, jero mangku lingsir, Dalem Kayu Putih, kasarengin dané jero mangku Pura Dalem Beneng, taler dané jero tapakan sareng sami, Ida Betara mangda mayunan kelih. Ida dané tunas titiang lanang lan istri mangdané malinggih. Malih apisan, Ida dané lanang lan istri tunas titiang mangdané malinggih. Inggih, titiang matur suksma, tunas titiang sekaa gong kalih désa adat puniki mangda masandekan dumun, duaning dané jero mangku Dalem Kayu Putih sampun ngastawayang indik pamargi pamendak Ida Betara Lingsir, Ratu Mas saha Ratu Rai Dalem Kayu Putih, kasarengin Ida Betara Pura Banget, Ida Betara Pura Dalem Beneng. Malih apisan, sekaa gong Yohana, pagerbén Désa Adat Tusan, mangda masandekan dumun, ngaturang ayah nabuh. Nggih, titiang matur suksma ajeng Gong Yohana, Désa Adat Tutan. Swasti prapta, Om Swastiastu, katur majeng ring panglingsir titiang, Désa Adat Bener, Jero Bendésa utawi Jero Kelihang, dané Jero Mangku kalih parahyangan, dané Jero Tapakan, sané suciang titiang, tur maning kasucian dané sané jagra titiang sareng sami. Ampura titiang, singgih Ratu Pedanda Gedé, sané banget singgihin titiang, tur maning kasucian Ratu, lanang lan istri, taler sané jagra titiang. Manggala kalih désa adat, Désa Adat Tusan, kasarengin Désa Adat Beneng, ring makasami sané wangiang titiang, Iratu Ida Dané sareng sami pamucuk krama Désa Adat Beneng, lanang lan istri sané ngiring Ida Betara ring Pura Dalem Beneng sané sampun wénten ring wewidangan jagat Tusan, sané tresna sihin titiang, sekaa gong, taler kalih désa adat sané wangiang titiang, ten katinggal majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, krama Désa Adat Tusan, sepelan Banjar Batur Sari, kasarengin sepelan Banjar Darma Kerta, ring makasami sané tresna sihin titiang. Sampun panamaya ring sadaging paruman manggala désa, kalih désa, ring rahina sané mangkin, Ida Betara Dalem Kayu Putih, Ida sampun ngadep, taler Ida Betara Pura Dalem Beneng, Ida Betara Manuaba, sugra titiang. Pergantian dina utawi hari punika pawilangan Hindu, wantah ritatkala Ida Betara Surya Sang Hyang Baskara Dipati sampun genah sios ring pawilangan taun Masehi. Ratu Sang Hyang jagi pacang masolah. Bénjangané pinanggal 28 November, irika Ida Betara. Tunas titiang Gung Aji Sayang sané sampun wénten irika ring ungkur dané Jero Mangku Dalem Kayu Putih, mangda ngénter ring sajeroning pamuspan ngaturang pamendak rahina sané mangkin. Sakadi asapunika atur pakéling titiang majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, puput. Malih pisan tunas titiang ring dalem Ida Jero Mangku, mangda wénten gelukat rai pamedek sané wénten ring sisi kaler. Ramaning Sembah durung. Andi. Inggih Ratu, Ida Dané sinareng sami, upakara upacara bakti pamendak Ida Betara Sesuunan sané maparhyangan ring Pura Dalem Wewidangan Désa Adat Beneng sampun katur. Mangda paripurna raris baktin Ratu, Ida Dané sinareng sami ngiring tegepin antuk ngamargiang kramaning sembah. Duaning asapunika tunas titiang ring Ratu Ida Dané piranti pamuspané mangda jangkep inggihan ring dupa sekar taler kawangi. Inggih disampuné jangkep makasami piranti pamuspané ngiring kawitin antuk ngamargiang kramaning sembah. Asap riin kara kalih, rauhang ring angga sarira. Inggih tujuan. Sembah selanturnyané mapiranti antuk sekar acep sembah majeng ring Ida Sang Hyang Surya Raditya nglungsur upasaksi. Raris kawitin. Inggih tujuan. Sembah selanturnyané mapiranti antuk kawangen utawi sekar jangkep. Acep sembah majeng ring Ida Betara Ratu Mas saha Ratu Rai. Raris kawitin. Ampura, tamuh pada Betara durung polih nunas wangsuh pada. Nggih, tunas titiang, dané jero pecalang. Limput deh. Awas. Nah. Turun, turun, turun. Turun. Alon, alon. Cekang, cekang. Cekang, ambil. Tapak-tapakan Ida Betara, niki matur kian dulu. Ratu Betari dumun linggih, nggih. Tugas titiang dané jero mangku utawi taler dané jero tapakan sampun Ida Betara. Kalih Pura Dalem, sungguh banget. Dalem Kayu Putih, kesarangan Pura Dalem Penang. Mangdané posisi ngatur ayah, Lurah ring Gedog. Sané ring Ungkur becik undangan, undangan, undangan. Malih pisan jero mangku, jero tapakan, nanda prasida ngaturang ngayah munggah ka gedong. Doh. Tali cerai pang mriki baca ke toko. Doh, bos. Pang, pang, Dék, pang mriki dulu, Dék. Bebas, bebas. Di atas toko, tenang. Ya, anu, Désa Adat Kusan, kasarengin sekitar Désa Adat Bumi, sané sampun taler prasida ngayah, sané wangiang titiang.